Emprezáriu timoroan Mauka apoiu uma dignu ba ema ho defisiénsia ou psikososiál ba José Pinto iha Bidau Motaklaran. No atividade inaugurasaun ba uma dignu ne'e hala'o iha Bidau Motaklaran, Dili, sesta-feira, loron 14, fulan Abríl, tinan 2023. Antes ne'e, emprezáriu timoroan ne'e ho laran-di'ak fahe ona ninia domin liuhusi ajuda ema moras sira iha Hospital Nasionál Guido Valadares, Klínika Bairro Pité, nune'e mós tulun refujiadu sira iha Hera. Aleinde ne'e, Mauka mós tulun família vulneravel sira kontinua sira-nia estudu, tulun negosiante ambulante sira, apoiu mós atividade desportu estudante no joven sira, apoiu materiál ba média, harii postu polísia 15, no daudaun ne'e harii tan uma dignu ba ema ho problema psikososiál. Diretór PRADET, Manuel dos Santos hateten, PRADET hanesan parseiru governu nian ne'ebé servisu iha área saúde, sosiál no justisa nian. No daudaun ne'e PRADET foku liu mak iha área saúde mentál iha Timor-Leste, maibé sira seidauk kobre iha munisípiu hotu. Ne'e, organizasaun PRADET hanesan parseiru xave ida mós ba ita-nia parseiru governu, hodi halo servisu iha área sosiál, área saúde, sosiál no justisa. I ami-nia foku ida maka, foku servisu ida maka área saúde mentál. I iha agora daudaun ne'e área servisu saúde mentál iha Timor-Leste ne'ebé kobre husi PRADET, ami seidauk kobre munisípiu hotu. Munisípiu ne'ebé seidauk kobre, Suai, Lospalos, Viqueque, Same. Iha Oekusi, iha tinan ida-ne'e ami sei tama ona ba iha ne'ebá. Iha ne'e hanesan atu tulun de'it ita-nia governu, Ministériu da Saúde, Seksaun Saúde Mentál atu halo servisu ida-ne'e para fó atendimentu ba maluk sira ne'ebé presiza. Halo mós servisu prevensaun ba violénsia bazeia ba jéneru, hanesan hatene, servisu PRADET ida maka halo prodús evidénsia no halo servisu ezaminasaun médiku forense. Nune'e mós xefe seksaun saúde mentál, Giovania Isabel Reis Corsino dehan, sei iha fatin seluk ne'ebé sei halo atendimentu ba ema moras mentál sira, hanesan Hospital Nasionál Guido Valadares ne'ebé fó baixa ba moras mentál sira, médiku ho enfermeira sira sei atende defisiente sira. Iha fatin ne'ebé maka atu fó atendimentu ba maluk sira ho moras mentál. Ita iha hanesan Hospital Guido Valadares, no ita iha Acute Care, ida ne'ebé maka ita bele fó baixa. Iha ne'ebá maluk sira ho moras mentál, ita-nia intervensaun iha ne'ebá husi psikiatra, espesialista ba moras mentál nian, no psikólogu. No mós iha tan médiku sira seluk, no enfermeiru sira ne'ebé maka atende maluk sira. Ita mós, Ministériu Saúde mós iha case manager, ne'ebé mak responsavel saúde mentál, bolu dehan case manager, iha kada munisípiu. Entaun, iha kada munisípiu, ita iha enfermeiru sira, balu enfermeiru, balu médiku, maka responsavel ba iha ne'ebá. I iha mós balu iha sentru saúde ke ita mós tau ita-nia responsavel saúde mentál. Enkuantu iha atividade ne'e, PRADET hamutuk ho família kliente hato'o agradese ba emprezáriu timoroan Mauka laran-di'ak ne'ebé apoiu no konstrui ona uma dignu ba kliente. Reportajen Ana Rosária Jacinto Kai, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.